Чӑваш патшалӑх наци музейне килнӗ ачасем Майя вӗлле хурчӗпе туслашрӗҫ. Унта мастер-класс иртрӗ. Чӑваш патшалӑх наци музейне ҫӳрекен ачасен вӑхӑчӗ хаваслӑ тата усӑллӑ иртесси пирки иккӗленӳ ҫук. Юнкунсерен тӗрлӗ тетте кун ҫути кураҫҫӗ. Унччен маларах пусмапа эрешлесе кӑмпа ӳстернӗ. Декупаж меслечӗпе усӑ курса чечек хумалли ӑсталанӑ. Ку эрнере вара ӗҫчен Майя пыл хурчӗпе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Пултарулӑха аталантарма тӗв тунӑ шӑпӑрлансенчен яппи-ҫиппи алла пӗрремӗш хут тытакансем те пур. Аптӑраса тӑмарӗҫ. Юнашар ларакан асламӑшне е ашшӗпе амӑшне ӗҫлеттерчӗҫ. Аслисем юратнӑ пепкесемпе тан тӑрӑшрӗҫ. Елена Григорьева вара харӑсах икӗ мӑнукне, Настьӑпа Ксюшӑна, пулӑшма ӗлкӗрчӗ. Эпӗ хамӑн внучкӑсемпе килтӗм кунта. Вӗсене пчела майӗ тума вӗрентетпӗр кунта. Хальччен йӗппе ҫип тытса курнӑ-ха, асли пӗртак тыткалать, а ку ултӑ ҫулта анчах шкула каймасть-ҫеҫ. Ҫӗлеме пӗлеймест-ха, хӑрать йӗпрен. Сехет ҫурӑ хушшинче флис пусмаран татӑксем касса вӗсене ҫиппе ҫӗлерӗҫ. Пыл хурчӗн куҫне, сӑннине ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарчӗҫ. Шел, ҫемҫе тетте сасӑ кӑлараймасть, унсӑрӑн ӑна чӑн-чӑннинчен уйӑрса илме те йывӑр. Пирӗн музея килсе куракансем ыйтнине кура кӑмӑл тунӑран эпир экскурсисемпе занятисем пуҫсӑр мастер-классем йӗркелес тесе шутларӑмӑр. Ҫак ҫулла вара мастерская фантазия йӗркелеме шутларӑмӑр. Фантазире эпир мӗнле материалсемпе усӑ куратпӑр-ха? Вӑл флис материалӗ. Августӑн август уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче тӑварлӑ чуста усӑ куратпӑр. Йӗркелӳҫӗсем ӑсталӑх класне ҫӳрекенсем йышланса пынине палӑртаҫҫӗ. Унта хутшӑнма музея шӑнкӑравламалла е тӳрех билет туянмалла. Теттене ӑсталама кирлӗ япаласемпе кунта пӗтӗмпех тивӗҫтерӗҫ. Чуна парса тӑрӑшса хатӗрленӗ теттене тата мӗн ҫиттӗр? Ӑна ҫывӑх юлташа парнелеме те кӑмӑллӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.